Kongaz küüyün Moldotürk liţeyin üürencileri gösterdilär gagauzların düün adetlerini, belli edip, ne kadar onnar gözäl hem zengin onnarın kultura varlıı. Teatro sţenaların, milli giimnerin, halk türkülerin hem oyunnarın yardımınnan uşaklar gösterdilär düünün temel etaplarını, düünürcülerin yollanmasından hem çeyizin hazırlamasından düün sofraların hazırlamasınadan hem gençlerin üsüzlemesinädän. Biz araştırmayı yaptık ve bän çok mutluyum ki şimdi biz anlıyoruz, nasıl daha önce bizim büük annelerimiz ve dedelerimiz düünü yaptıklar. Bu çok şenli oldu ve bän düşünüyorum ki herkes bunu bilmeyi lääzım. Bu olay oldu istoriya hem kultura dersinnän, nışannadı Gagauziya üüretim bakannıın başı Natalya Kristeva. Очень радостно, что сегодня дети восстановили. Pek sevinmeli, ani büün uşaklar bunu yaptılar, gezdilär büük hem yaşlı insannara, intervyu yaptılar da aaraştırmakların çıkışlarına görä bir film çıkardılar, angısını büün gösterdilär. Bän pek sevinerim hem bakêrım bu uşaklara da görerim, ani onnar bunu yapêrlar candan hem bu onnara interesli. Onnara bu önemni hem lääzım, bu pek faydalı. Всё это очень важно, всё это нужно. Это, наверное, главное, к чему мы стремимся. Olayda halk türkülär öttülär, halk oyunnar oyunuldular, ki siiredicilär duysunnar düünün adet ruhunu. Programanın elementlerin çoyunu siiredicilär şamar düümesinnän karşıladılar. Üüredicilär urguladılar, ani olaya hazırlanmak üürencilerä deyni oldu bir aaraştırmak işlän. Onnar genç, kızgın şimdi. Onnara bu önemliydi. Sordular bunu. Bunu da annattık onnarın yaşına görä. Görersiniz, nasıl durum dünnedä. Şindiki gençlär alatlamêêrlar aylä kurmaa, çocuk büütmää. Hepsicii savaşêr kendinä bir uur kapmaa, olmaa kimsä, dünneyi gezmää. Da düşündük, ani pek faydalı olacek bu uşaklara annadalım, gösterelim gözelliini, önemliini bu adetin, düünü. Nasıl anaylan boba merak eder bu işi, nasıl zaamet eder, da herbir ana-boba isteer kendi uşaanı görmää kısmetli aylesindä uşaklarınnan. O beterä dä ayırdık bu konuyu. Uşaklar söledilär, ani olaya katılmak interesliydi hem faydalıydı onnara deyni, da bu verdi kolaylık başka türlü bakmaa kendi dedelerin kulturasına hem adetlerinä. Bu olaylar pek meraklı, deyni bizim şindiki kişilär, uşaklar, angılar şindi pek bilmeerlär, nesoy lääzım hazırlanmaa bu düünnärä, nesoy oyunnarı oynamaa, nesoy halis çaarêrlar o düünnärä kişileri, kimi nicä kutlêêrlar. Bu pek meraklı bu büünkü vakıtta, neçin deyni bizim pokoleniyamız kaybeder bu halis tradiţiyaları, nicä lääzım hazırlanmaa düünnärä. Bu adetleri biz unudêrız, ama onnar bizä deyni çok önemli. Çünkü bu bizim evelki adetleri, bu bizim ana, bobam için, dede, babular için, hem bu şey biz, nu, diil lääzım unudalım. Meropriyatiyanın musaafirleri nışannadılar, ani bu olay ayırı bir terbiya etmäk paalılık. Bölä bir şey çok önemli uşaklar için dä, büüklär için dä, bizim genel üüretmäk müdürlüünä için dä. Neçin? Neçin ki başka okullarda bu predmet geçiriler. Da üüredicilerin var kolaylıı lafetmää uşaklarlan gagauz dilindä diil sadecä bölä meropriyatiyalarda, ama uroklarda da. Ama burada bu predmet tä yok. Ama bakmadan buna, bu talantlı üüredicilär koyêrlar bütün kuvedini da göstererlär bizä, ne kadar gözäl bizim adetlerimiz, ne kadar gözäl yaşardı bizim halkımız, ne kadar gözäl geçärdi düünnär. Ne zenginmiş bizim dilimiz taa eveldän, ne gözälmiş bizim adetlerimiz. Da büün bän isteerim sölemää büük saa ol bizim kollegalara. Onnar durmasın, kalmasın, olsunnar başarılı, kendi aaraştırmalarını kalmasınnar bundan salt. İlerletsinnär, ilerletsinnär bizim dilimizi. Zerä dil o halkın zenginnii, o halkımız yaşêêr o kadar vakıt, ne kadar yaşêêr dil. Liţeyin üüredicileri nışannadılar, ani klastan dışarı olay Molda türk liţeyindä oldu örnek gibi, nicä yaradıcılıın yardımınnan var nasıl terbietmää gençlerdä hatırlı adetlerä hem korumaa ruh zenginniklerini.